Rosulor baade e ummot ibá khairul ummotor bútore boro hasti, boro muhtarom, izzot gorá foribó de, mana foribó de, kodor gorá foribó, ador goríbo de, ibá hon? Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakr Siddik Jorof zaga ziyán asé, eçé zaiyóre Usamare mataiyóre, ehón hattú har hotá fúna forer? Hattú har hotá fúna forer? Usamattú Abu Bakr Siddikor hotá fúna forer. Kiyá? Abu Bakr Siddik óiye de nobir zagat. Usamare di beçáiye de nobiye. Toi nobir hotá fúna no foittó? Ze nobir zagar maze uiththé ibar hotá fúna forer, etolla zaiyóre, Usamare zaiyóre hoódde, aññí dhoóñr, aññí ziyán hoiyán no, íbar eçé zaiyóre, meherbani goríyore, añáttu ekka Umorore lagibó Modinar maze, íbare one ejazot dile aññí íbare Modinar loi zai faribo. Adab, Islamot, boror, kodor, ehteram. Baf uddá, honó zagar maze fuattú ezazot lowa foribó, hoó foribó, dhakka mari fuare mela mariyóre bafe éilla. Ibrahim loi Ismaile ki goijjé monot nái? Ín baf futor ham no né? Cíkar de Islamor maze. Toi hóde Usamar añáre ekka do, añáttu ibare Modinar maze lagibó. Liyastadi'u bi ra'yihi. Hóde Umorottú bála bála mocuwara ókkol asé. Añáre ehón raza banai diyé, te añár ham adai goitté añáttu bála mocuwara doiya no laibo, Umorore laibo, añáre Umorore do. Fa atlaqahu. Hóde onolla mana asé né? Loi zo, Umorore diyé. وأنفذ أبو بكر جيش أسامة بعد مراجعة كثيرة من الصحابة له في ذلك. Hodún maincé, Allah taala maincóre barbar hududor bútore tákibolla toufik do. Allar nobi maincóre to amir banai diyé, yíanor maze ki añárattú bekkúnottú kúci ówa no foribó? Yíanottú bekkún razi ówa no foribó? Hoduggún maincé Abu Bokorore hóde, ehón hólifa to tuñí óiyo. Ibá uggúa gura mikká fua, ettór zimmadari no faribó, ibáre lama diyére ar uggúa boro manúic do. Abu Bokor Siddikor mocuwara goijjé. Kasira, ezzone no, hozone hoiyé hotá yían. Abu Bokor Siddik ek juwab, ma kuntu, aññí eén no goijjúm honódin, zaré Allar nobiye bouta gosá diyé aññí eén tattú hári no loiyúm. Akhla'u liwa'an, Allar nobi íbar liwa, liwa buzón, eçé boro fulis ibá asé, íbare ki hoó? Híte eçé tara de de boiyí de no fare, edún de bítore handor uore. Ítare hoó de liwa. Ei liwa ziyán ni liwa asole hoó de liwa boutare. Lorai goitte zaibar somoi íbare bouta de, gosá dibo yían. Boro hákime amir ókkolore yían gosá dibo. Toi hoó de Allar nobi ekkán jinis gosá diye na, hári no loiyúm. Anfada, za, toré Allar nobi zikká zaite hoó ikká za, ziyán goitté hoó yían gorbói. والله لا أحل راية عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Holop goríyore Abu Bokor Siddike hoó de Allar nobiye ekkán raya, liwa, ín bekkún boutare hoó de. Allar nobiye e bouta, e raya zaré gosái diyé, yían aññí honódin, yáni, hári no loiyúm. فساروا حتى بلغوا تخوم البلقاء من أرض الشام. Zaite zaite Modinattún, Al-Balqa ekkán zaga asé Cámor maze, éçe foijjonto giyé, حيث قتل أبوه. E Balqa zaga yíanor maze, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zomanar maze sahaba hodún jihad goríbolla buli giyé de, cóhid óilde éçe bútottu Usamar baf sahabi Zaid rodiyallahu taala anhu, aró Ali cáfor bái Jafor at-Tayyar hoó ibare. Jafor, ín ítarar e lorair hóbor ókkol fúnile, subhanallah, Jafor at-Tayyar ibare bouta diyé, bouta maze kafer ókkolore mari denat félai diyé, baáte dóijje, baát félai diyé, baade eçé addenna hát asé de yían di dóijje, yíano félai diyé, yían zetté eçé hottú addenna asé yían diyóre dóijje, ahérottú ibare mari félai diyóre musolmanor bouta ki lamai félaiye. Toi Etolla ibare hoó Jafarut Tayyar. Toiyar mani uroya, urodde. Allah taala íbar hátor zaga maze fak diyé de, jonnotor maze ure de, radiyallahu taala anhu. E zaga yián foijjonto sahabi Usama ibne Zaid zaiyóre, toi ítara tinzon cóhid óil, Zaid ibne Harisa, Jafar ibne Abi Talib, Abdullah ibne Rawaha radiyallahu taala anhum, tara tinizon ekzonor baade ekzon bota loille ítara cóhid ói giyói zaga yiánor maze. Allah taala tarare kobul gorí louk, cóhidor bútore cóhidor tobka diyóre jonnotor maze uri uri háibolla buli Allah kobul gorí louk. فأغار على ذلك البلاد. Toi Usama zaiyóre e Balka dec yiánor maze agara. Ín larar hodún ham ókkol asé, zetará larar mosuliyot loibo ítara zane. Te zaiyóre ítarar uore hámla gorí, dec yiánor maze gonim, beca beci gonima faiyé. Gonima mani larar maze zitiyóre mal fadin, gonima faiyé. واعلموا أنما غنمتم hoiyé de no, 10 siyarat, واعلموا, e gonimar hotá aiccí. Beca beci gonimot ókkol faiyé, وسبيا, ar manúic ókkol dóijje. Honnún manúic, honnún manúic hodún góror bútore táke wa. Zettót maze larair maze zitibo, góror bútore ziín asé kuñsa kasai, mal doulot, fuain suain, maiyafuain, bekkúluni musolmanor ki? Gonimot. Musolmanor gonimot. Ín beci faiyé. وكر راجعا سالما مؤيدا, toi zendilla, masha Allah, izzot kodor loiyóre eddur giyé, izzot loiyóre mani íba nosorot faiyóre hodode zaga yiánottún Modinar uzu dai aiyér. فلهذا كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه لا يلقى أسامة إلا قال له: السلام عليك أيها الأمير. Umar rodiyallahu taala anhu zetobar sahabi Usamare rastar maze ók, bazaror maze ók, mosjidor maze ók, zeçé lot fa, salam dibo de ki hoiyóre, "السلام عليك أيها الأمير." Yián hoiyóre Umar rodiyallahu taala anhu íbare salam goittó. ولما عقد له رسول الله صلى الله عليه وسلم راية الأمارة طعن بعض الناس. Te zeén hoiyí, hodún maincé íbare Allar nobiye amir banai diyé de yiánor maze laan taan goijjé, فخطب رسول الله, Allar nobir hanor maze hotá yián giyé, te nobiye tarare zoma goríyore nobiye hutba diyé, إن تطعنوا في إمارته فقد طعنتم في إمارة أبيه من قبل. Hode kiyólla ítara, yáni manúic, ítara buzedde, Allahu alam, ítara, íba de gulam manúic. Íba gulam manúic, bafó gulam. Hode sahabi Zeidore Allar nobi amir banai dil de, maincé hotá yián hoór, fuar babote yián hoór. Toi nobi korim sallallahu alaihi wasallam yiánor maze hutba di, وأيم الله إن كان لخليقا للإمارة. Allar nobi kosom gorí hoódde, íbar baf zeén amir bananor hókdar, fua yó amir bananor hókdar. وإن كان لمن أحب الخلق إلي بعده. Toi hoódde, añár nozoror maze beci muhabbotor manúic óilde ki? Usama, ar Usamar baf. حب ابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهو في الصحيح. Ei hotá yiánor hóbor Bukári Córif, zibá niki beci sóhi hádisor kitab, íbar maze uggwá rewayat aiccé de ki, عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذني، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذني والحسن فيقول. Hásan Husen loiyóre fuainna goittó Usamare. Kiyólla Zeid nobir góror maze tákkil, nobi biya goráiye, héçe nobir góror maze fua óibo, iyóre natir dóilla íba. Hoóde Allar nobiye more adde Hásanore يأخذني loito, loi baade, اللهم إني أحبهما فأحبهما. Allaré hoóde dua magi de, "Ai Allah, itará dunízonore mui ador goróm. Allah, tuñí yó tará dunízonore ador goró." Sahih hadis. وروي عن الشعبي عن عائشة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أحب الله ورسوله فليحب أسامة بن زيد. Hotár hotá hoiyé de. Aishaye rewayet formadde, hoóde ze niki Allah de, Allar Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallamore muhabbot goribo, tóile Usamare muhabbot gora foribo. فليحب أسامة. ولهذا لما فرض، etolla Islam bála gori buzibálla bóliyore maincóttu ki cesta gora fore. Só yián fúno yián. ولهذا لما فرض عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه للناس في الديوان. Umar rodiyallahu taala anhu, ín to Islamor ki? Allahu Akbar. Óun óilde Islam, Islamor ki? Islamor matá ókkol. Islamor ítara Allaye zendilla lamai diye asmanot héndilla goríyore mani giyé de koum. Umar rodiyallahu taala anhu ki goijjé íbar hélafotor maze maincólla bóliyore, maincólla tonhá beton mukorror goijjé. Fottí zonoré dibo de, fottí zonoré dibo de, loiza. Toi der foroda. Beggúnore dedde 4000, Usamare dedde 5000. 5000 di fari. Umaror fua asé, fuaye bafore de, "Baba, añí tor fua no né? Dile añáre no diya goitte 5000, ibare kiyólla beci diyes añáttu baro?" Toi, وأعطى ابنه عبد الله بن عمر في 4000. فقيل له في ذلك، قال: إنه كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منك. Hoóde, "Ó Abdullah bin Umar, toré to Allar nobiye yián no hoó. Allar nobiye ítare muhábbot beci gorí hoiyé de, toré de yián no hoó. Etolla Allar nobiye zaré muhábbot beci goijjé, ítare 5000 di beci goijjé." Toi muhábbot óile dene wala, de diya. 5000 de diya. Toi hoóde Usamare yó Allar nobiye ador goijjé, toré to ador no goré. Tar bafore yó ador beci goijjé, añáre to no goré. Umare hoóde, añáre no goré, tar bafore ador goijjé. Toi tar 5000 no añí diyum de háre. Tóile iín óilde hakikot hubbun nobi sallallahu alaihi wasallam. Namor waste Allar nobir muhábbot dawa goré yián no, iín hakiki. Iín ebbe hoillar bútottu nelai de muhábbot. Nizor fuare no di, yáni nizore nize. Alake Umar hon iba hom né din Islamor maze? Umaror mutallek Allar nobi hoduggún hoiyé, nobir baade areggúa nobi aiyónot táki to Allaye Umarore banaito. Umar er rasta bade aile cóitan, yáni cóitanna ókkol, cóitane ham gorí de ítara, ar rastattú zagói héndilla hók maze iba ki? Dóro. Toi قلت وهكذا أردفه وراءه. Hoóde aró nobi korim sallallahu alaihi wasallam sahabi ibare, ibne sahabi honnúa, ibar nam ki hoiyó tuáñra? Usama ibne Zaid radiyallahu ta'ala anhu, أردفه خلفه على حمار عليه قطيفة حين ذهب يعود سعد بن عبادة قبل وقعة بدر. Nobi korim sallallahu alaihi wasallam, Allar nobir yián ekkán ki, nobi ziyán hoiyé yián goittó, biyaraimma ókkolor ziyarot. Biyaraimma ziyarot Modinar maze jongo Uhudor age sahabi Saad ibn Ubada biyaram foijjé de, Allar nobiye gadar uore sori, gadar fiçor uore gotifa diye, norom, gotifare Bangalit ki hoó? Gadi. Na, gadi no hoibo re. Hatiba. Eé? Ei ain lagir hatiya hoór, e gotifa. Kiyólla iín norom. Iínor maze boite boiyattún aram lage. E gotifa gadar uore diye, nobi uiththé, nobir fisóttu Usamare loiye. أردفه. Toi yián e muarrikhin ókkole kiyólla lekér? Lekonor mani asé to. Eé? Lekonor mani asé. Manúic ibare Allar nobiye beci ador goré de tolla fuañti fisóttu tuliyóre ibare gadar uore loiyóre uibar ziyarotor maze giyé. وهكذا أردفه وراءه على